Krongphli atovar kaselamji along longle kedunjui arat atum aphan sorkar pen tangka pajirponbomlo. Biswanath District along kedo a-Karbi atum kangting apirthe along chingthanglok. Ningkan phli plengdet aphi ta Birason Basumatary aphan kekimpi PMAY-G ahemso patang pipedet. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Krongphli atovar kaselamji aphan pura sorkar pen akerap kelongdun arat atum aphan komane mondol lapen saikhi atum jongsi tangka kachohangdun dokok pulote kangsai pasodakji pusi CEM Tuliram Ronghang kether padopon. NH 36, jasemet Doboka pen Dokmoka, Langhin, Phuloni, Tarabasa, Center, Bokolia lapen Manja pen Dillai vurpon putsi Nagaland an Krongphli atovar kaselamponji aphan sorkar pen pangdakpon-et pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey atum chelang rapet pen Bharat Sorkar Road Transport and Highway Minister Nitin Gadkari aphan chetongdam pen Karbi Anglong arlo kephopon kedo-an jasemet NH 36 atovar akung kedo alongle anke ahemphu atum aphan akerap piponvek nangji pu kachiningridam atengsi sorkar atum penta akerap kepiponji aphan chesik chedangponlo. Bangso ateng pen niphai 19 arni abangke Dokmoka Sarjeng pen Loringthepi adak along kedo hidi alongle kanahokdun arat atum aphansi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen longle ahemphu vek atum aphan cheque keron pangchengpontanglo. আৰু total beneficiaries তেওঁলোকে total পাব 155 বিঘাছৰ যিটো মাটি মালিক আছে, সেই total আছে 647 মানুহে পাব। আৰু 647ৰ মানুহে যিটো বেনিফিচিয়াৰী ইয়াত আহিছে আৰু যিবিলাক অহা নাই, আজিতো আমি আনুষ্ঠানিকভাৱে 25 জন নেকি আজি দিব। বাদ বাকীটো যিটো আমাৰ ইয়াৰ অফিচ পৰা আপোনালোকে কালেক্ট কৰিব আৰু যিবিলাকৰ বেনিফিচিয়াৰীজ তেওঁলোকৰ এক পইচাও দিব নালাগে, ইয়াৰো দিব নালাগে, CMEও দিব নালাগে, কাকো দিব নালাগে। বিনামূলীয়াকৈ যিটো আপোনালোকৰ যিটো বিনামূলীয়া খৰচ, যিটো মাটিটো আপোনালোক গৈছে, কিন্তু অহা যোৱা আপোনালোকৰ একো টকা কাৰোবাক দিব লাগে, কাৰোবাক পিয়ন দিব লাগে, চকীদাৰক দিব লাগে, অফিচাৰ্ছ দিব লাগে, ইয়াৰক দিব লাগে, EMক দিব লাগে, সেইটো আপোনালোকে কাকো দিব নালাগে। আৰু যদি কোনোবা যদি খোজে, পিয়নৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অফিচাৰ্ছ লেভেল যদি কোনোবা খোজে, তেনে মোক কমপ্লেইন কৰিব, মই তেখেতসকলক মই ডিচিপ্লিনাৰী একশ্যন ল'ম। মই আপোনালোকক কৈছোঁ, আপোনালোকে একো নিদিয়াকৈ পাব। আৰু time of completion. Cheque keron amei along CEM Tuliram Ronghang lam kejaipon ateng ke sorkar pen labangso akerap kepipon lake alongle ahemphu vek abangphu atum aphansi pipon chotji. Lasi NH 36 atovar akung kedo-an arat atum thangnat kematha nangji alam ave pusi ningje. Krongphli atovar kaselamji aphan pura alongle kanahokdunjui arat atum aphan sorkar pen akerap kapajirpon along komatne ARO, mondol lapen saikhi atum tangka kachohangdun tap dokok pulote KAAC pen sodak kangsai piponji puta CEM Tuliram Ronghang ahin pen mei along solangdo arat atum aphan pachinipon. Diganta Teron report, Karbi Anglong Live. Biswanath District arlo kedo a-Karbi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingvai ahut BTR along dodun nangnelo pu lamrai dengpondet aphi Biswanath District arat atum aning arlo kamatha alam kachiniji aphan Diphu pen pherangke atum Biswanath District an kahumri padodam. Karbi Anglong Autonomous Council pen Biswanath District along kedo a-Karbi angbong BTR along dodun nangnelo pu lam jongjong kaningje chot ke non akai ahut ke chokche. Athe non akai ahut ke kachetok alo mate angthek abang dovek nangji. Bonta KAAC pen nonpu anta BTR atum aphan tokjer alo paledamdelang. Bangso ajok nelitum dak kedo a-Karbi atum kesung alam KAAC aphan pachinidet aphi nonsi akele akesung angdeng nangle thuroklo. Lasonsi BTR along dodunpo pu NOC alo along amen chethapdunde pulote longle asai along nangklem pipon thekthe puta arlo arlo pen kether asonsi nangmanbom. Dak BTR along itum dodun nangne pu abangke, ilitum Karbi Anglong along pusitame kacheparai dolo lapen Karbi Anglong pen sitame lamthe nangpidunlo ahoklo. Sitame labangke lamthe chot ke. Ilitum written lapen alangli BTR atum aphan mate Boro akhei atum aphan ilitum thangnat ta, Karbi Anglong ahin pen pusitame alanglitum aphan kapachini avelang. Lake, lo kapale ave. Lo kapale ave pu alamthe lahe. Lasi non alom ke documentation akai ke lasi verbally komane jongsi social media along punon ba isi amei along itum dodun nangne pu kachingvai alam chot abangke patep un-e. La eson lo. Lapen sonni alam abangke non itum Karbi Anglong along na vang pen labangso BTR aputhak nanglitum aphan kesung keboi alam pachini-et aphi. Non abangke aphrang ko-ansi kesung ma non abangsi ake-ong akesung thulo. Ake-ong kesung dam pu alamthe abangke lapu henlo. Non jasemet abangke la ka Boro lapen la Karbi atum ahoi kedo a-Karbi atum aphan abangke alanglitum abangke non a-form vangsi nangtum dak nangmen nangchethapdun nangji, kalite mo la longle akam pusitame netum nangklempon rapre, lapen ke dak jasemet abangke alanglitum aphan katorchar pusi pu nangkok pu alanglitum aphan kapasiksak kekhamkhe abang non nangklangbom tanglo. Muthe iri abang chipu phuphi pancholo sitame lam pen abangke menang an alanglitum Karbi arong atum aphan nangpasiksak bom pangbom. Biswanath District along kedo a-Karbi atum aphan ke ning nangrumdun krang asonsi nangkapinchong chotlo. Karbi Anglong ke keseng nangji asong anta senglaplo. Bonta thangnat akejok chetheklonglelang. Anparta BTR along dodun nangne pu alam ningje chot ke nangnelo. Athe ame ke kekarloklo. Lasi KAAC pen nangkerapdunji pulote paderdepin pen ame nangpamemdun serak nangpo pusi SGB Moheswar Bey pen kachiningri alamthe nangchepaklangdun. Dak Biswanath alongri along kopine kechokche kelele kaduri ason nangkarju apot neli na hin pen churu-iklo. Lamo pen nangtum karju ason ason alam abangke Biswanath District along Karbi mentu pen dong abang ma. Laso alam ke Biswanath District aphrang ke Dorong pulo, ladak kevang cheng ke 1852 son ladak kevang. Anke dak gute arong pen ke rong 52 dak do. Erong rong along don 300 kedo ta do. Erong rong along don 100 bang atam kedo angselo. Arong tin ta. Ke rong 52 do. Pen ke nangtum karju Karbi Anglong pen kerap kopipi do ma. Karbi Anglong pen ke aphrang pen ta e Riso Dorbar tangho, e Sara Dorbar tangho, e Karbi Dorbar ke dak pen kali he, lake dak Sonapur na pen Kamrup pensi la. Sitame amei tin ladak nangseng ijaplo. Karbi Anglong pen. Aro nangseng ijaplo. Lapu nangseng bom, nangseng bom, nangseng bompo. Akam ta keklem hoihoi nangne. Karbi Anglong pen. Elomso nangseng hoipo aphi pavedet tekti. Non lammet amei ta ko-an aningkan pen ta nangkeseng do. Sitame angbong along ke pavedet. Netum achipi tu thektiklo dak Sonapur tu. High school, LP school ati netum osomar aphai kache-en. Karbi Anglong ahempi pen angtan kedodunkok a-Karbi atum aphan kapajokji pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong arlo kedo hamphang asong atum arideng alongsi dolo puta Chandra Sing Rongpi ahin pen nangningjedun. News report, Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Kedamtang 2017 aningkan pen Samelangso block pen kedukdet arat atum aphan PMAY ahemso kekim pipon asonsi Langhin constituency angkang Santipur arong amekar Birason Basumatary aphan kekim pipon ahemso ningkan phli plengtet aphi ta patang pipedetsi bihamlo. Samelangso Development Block keparlo Santipur arong amekar Birason Basumatary aphan kedo kethak pame longji aphan pura sorkar pen PMAY-G ahem piponlo. Sorkar pen keklempon abangke mesenlo. Bonta sorkar pen pipon pame pen kepatang pipedet abangke komatlo kechokche. Sorkar atum ma mate kepatang pipedet keklem kedam atumlo. Sorkar pen kepipon abangke mesenlo. Bonta ahem keklempi kapatang pipedet abangphu atum aphan sorkar pen thang akangsai kavedet abangke sorkar kachari atumsi kechokche asonsi mandetlo. PMAY ahem kelongdunvek abangphu Birason Basumatary ahem atum pen kachethanpon ateng ke bangso ahem kekimji aphan bank along tangka ke-endamji ke neridak dovek nangji. Bonta ne ephong ta ridak kachipidun avele koson pensi tangka bank along pen kevan longlone netum ke kamanghu thulo pusi pherangke athengno along ningjedun. টকাটো কিমান বাৰ ওলালে? আমি নাজানো ছাৰ, আমি ওলাবই পোৱা নাই, আমি চহী দিব পোৱা নাই। একবাৰো চহী দিব পৰা নাই। আমি একবাৰো চহী দিব পৰা নাই, মানে কিমান পইচা আনিছে সেইটোকো আমি নাজানো। এইটোও নাজানে। আপুনি যোনটো পইচা ওলোৱা সময় আপুনি চহী দিয়া নাই নেকি? দিয়া নাই বাবু, ওলাব দিয়া কাৰণে। নাই, দিয়া নাই। এবাৰো দিব পোৱা নাই, আমি কেনেকুৱা ওলাই আমি নাজানো। হয় নেকি? এনে বেংকটো ক'ত আছে আপোনাৰ? হেৰি, ডেন্দাঘাট। ডেনাঘাট। ডেনাঘাট বেংকত। Hem kapatangtedet ajok Birason Basumatary pen block asai hem along ta penang an pachinidamlo. Bonta non ningkan phli plengdet aphi ta ahemso abangke patangpon thekthedetlo puta ningjeponthu. হোৱা নাই, তথাপি ইয়াত লিখিছে এইটোতো কমপ্লিট হৈ গ'ল বুলি লিখিছে, আপুনি একো কোৱা নাই নেকি সেই সময়ত? কৈছিলে ছাৰ, আমি মানে কৰিব নালাগে, কিবাটো মানে ৰং চং মাৰিব নালাগে বুলি কৈছিলে। আমি টিং চিং যে মাৰা নাই, বাটামো নাই। হয়। ইয়াৰ কাৰণে আমি এইটো ঘৰটো যিটো থাকিলে হয়, তেতিয়া আমাৰ সেইটো, কিবা বাৰিষা দিনত মানে বহুত বৰষুণ আহিছিলে যে, তেতিয়া ভাঙি চাঙি গ'ল আমাৰ ঘৰবিলাক। কেনেকুৱা থাকিম, কেনেকুৱা নাথাকিম, এইবোৰ চা, কেনেকুৱা আমি বান্ধি আছে এতিয়ালৈকে। তাৰপিছত কৈছিলে আমি ছাৰক এনেকুৱা মানে কৰিব নালাগে ইংলেঙক। মানে কিয়নো কমপ্লিট কৰাৰ নিচিনা কিয় দেখুৱালে sir. Lapuson kidukdet arat atum aphan aning parongpon chot amat ahem abangke patangpipedet a-PMAY ahemso ke Karbi Anglong arlo a-constituency tin along ta ketangtesi parjap phroklo. Bonta kekim kapatangpipedet abangphu atum aphan nonpu anta sorkar pen kangsaipon avelang. Lasi KAAC kachari atum pen langpon pame asonte rat aphan ale longji. Langhin pen Sarpangri Ingti lapen Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Langpher constituency ahavar Phonglokpet Etpo Kramsa arong amekar Longki Bey achor Dalimi Englengpi gallbladder akeso operation ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang along kerap kachohang. Dalimi Englengpi ningkan isi sose akeng kethikla kedam un-e akeso kacholonglok ajok ningkan isi sose keso pangjilo. Achor Longki Bey ahem asor aphan keso pen kangthurji aphan ahem longle phelang chepadamsi Chotianala adung kedo Catholic Health Center along chiklo jon pho anbak keso chelangdet ta memedetlo. Non chiklo jon pho throk keso chelangdet aphi gallbladder akeso chu-un thuloksi nonke prapjin pen operation nangji pusi doctor atum pachini. Chiklo jon pho Catholic Health Center along keso esek ansi neli khi adat kedo-an ta chevarlaplo pusi Dalimi Englengpi ahem asor chethan. Catholic Hospital along chelangbomlo, kesung thek abangke klanglo, sitame penang chelanglo, pini chainong bi thak kejor pen penang tangka lelo, non abangke kechelang avar sai komi heklo, lapen non operation nangji pongdeng nangne thuroklo, neli abangke non abangke tangka poisa kaduri ajoine kachelang imo kedet ajoine si non dak Karbi Anglong Autonomous Council alangli CM akehai Sir Tuliram Ronghang aphan, neliphan asabak nerap-ik tha pu alam si neli tangka poisa chohang alam. Lasi sai jokje operation ji aphan asapvet tame non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi Longki Bey choningri padikrim. Roson Hanse report, Karbi Anglong Live. Lakha 22 Sarupathar constituency kaparlo Thong Nokbe right wing lapen left wing along polling booth rally kepadosi kepadopon. Kedamtang Arkoi niphai 19 arni lakha 22 Sarupathar constituency kaparlo Rongkethe Community Hall along Thong Nokbe right wing pen left wing along polling booth rally kapadosi padopon. Kapadosi arni alohi amen pen KAAC EM Jagat Sing Engti, VDC maiphu Riso Singnar, Sarupathar Mondol Committee maiphu Lokhiram Rongpi, Yuva Morcha maiphu Raju Singnar, Mohila Morcha Bina Rongpharpi lapen penang an BJP along kacherapdun abangphu bangphi atum chetongdun. Mei along jasemet rong rup arlo BJP sorkar pen rat atum aphan kedamtang aningkan angbong kerap long asai chelakha pon lapen konatsi kerap kelelepin kedolang ma adim setame non kevangji arni kerap kapaledamji aphan chethan chimun pon. Halapu Sarupathar Mondol Committee, Mohila Morcha lapen Yuva Morcha ahin pen tame non kevangji MLA kilik apharman chesik-etsi dolo lapen haivekji pusi Sarupathar Mondol Committee amaiphu Rongpi Asangho pen pachinidun. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Langhemphi along Langkongvai arong inut pirthe akethek kere kedo abangpi kalitang Martin Terang pen sangpi Sabina Teronpi kachopathe asopi akibisi kalitang Queenersley Terangpi bangso apirthe along avetanglo. West Karbi Anglong Meghalaya ahoi Langhemphi along kedo kalitang Martin Terang pen sangpi Sabina Teronpi asopi akibisi Sami Queenersley Terangpi kedamtang Arkoi niphai kre-throksi arni kangsam porphai kethom ra achitim along bangso apirthe pen chevoijuilo. Alangli inut kacharli ahin kethekser abangpilo. Alangli pirthe dotik ahut kacharli ahin kethek kedokok ajok Guwahati rongsopi along pensi Information Technology System mate ITS chepa-undun. Bangso aphi Bangalore, Delhi rongsopi anta prekjam sai amo klemdunlo. Kalitang Queenersley Terangpi penang apor pen keso cholonglok ajok GMCH alongsi chelangponlo. Bonta kopai kelangno ajok kedamtang Arkoi niphai kre-throksi arni Langhemphi methang ahem along bangso apirthe pen chevoijuilo. Kachevoijui ahut asarpi akorte atepomar pen danglok adon arap atum aphan che-o-tekanglo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni keme.